bienvenidos a mi canal. Yo soy Dana y espero que estén teniendo un día muy divertido. Pudieron ver en el titulito de aquí abajito, voy a estar haciendo el tag del Squishy. Y este video me lo pidió Soy Sofía, que no le puede tomar captura a su comentario porque borré los videos anteriores porque quería empezar otra vez desde abajo. Así que pues les quiero decir que se suscriban y que le den like. Así que ahora sí, comencemos. La primera pregunta, o no sé qué sea, pero es el más viejito. El más viejito que tengo es este. Este fue mi primer Squishy, pues obvio porque es el más viejito. Me gusta muchísimo y pues es que, porque fue mi primer Squishy. Este es el más nuevo. El más nuevo que tengo es este, es un gatito rosa. Huele rico. El que sigue es el de menos olor. Es este, porque no huele a nada, por eso es el de menos olor. No huele a nada. El de mejor olor es este, huele a fresa. El que sigue es el más duro que yo considero es este porque se regresa muy rápido a su forma normal. Por eso. El más suave que tengo es este porque es, miren, está súper suavecito y se tarda mucho al regresar en su forma normal. Todo me gusta. El más kawaii que tengo es este, pero ya está viejito. Es que lo considero kawaii porque pues tiene el unicornio y así, porque ninguno de los demás es kawaii. El que sigue es el Squishy más defectuoso. Pues yo diría que tremendo. Que este mismo porque pues ya de aquí se está rompiendo, aquí tiene grietas, está súper roto. Bueno, no está súper roto, pero es el más viejito que tengo. El más feito. Bueno, yo diría que el más feito son estos, los más feitos. Bueno, no son feos, sino que están desgastados. Este está desgastadito y este pues está despintado. Pero es que este le tengo un cariño muy especial porque este le regaló mi mamá y este mi papá. Así que por eso. El que sigue es el más grande. El más grande que tengo es este, porque ninguno lo supera. Este no, pues este menos, este sí. Creo que estos dos son los que más grandes están. Mi favorito. Bueno, yo tengo varios favoritos. Los que más me gustan son estos dos. Bueno, estos tres porque estos tres me lo regalaron, como les dije. Bueno, este no se ha dicho como regalaron. Pero estos tres me lo regalaron, pero si pudiera escoger entre estos tres, escogería estos dos. Y entre estos dos, escogería los dos. Y por último, el más pequeñito que tengo es este, como ya vieron, pero está súper suavecito. Y bueno, esto ha sido todo, espero que les haya encantado y pues los invito a que se suscriban al botoncito rojo que está por ahí y que le den un lindo y bonito like y pues ahora sí, nos vemos para la próxima.